E hia rawa ngā kaupapa hei whai mā tātou e whakaara ake ai tātou i tō tātou reo ka mehameha i tōna manawa kiore, tāpirihia atu ki aua kaupapa rā e te iwi, te whakaaro hou o Te Taura Whiri e māhora atu ai te reo ki te marea. He haka ohorere ki te whakatō i te reo Māori ki ngā ngākau o te marea. Ko te tū maia ki ngā wāhi ahakoa ki whea, ā, e, e wakanui ana i tō tātou reo, ā, e kawe i te reo ki roto i te whatumanawa. Koinei te kura kaupapa Māori o ngā mokopuna. I kapo ake i te tono o Te Taura Whiri i te Reo Māori ki te pīkau i tēnei kaupapa, te kōkiri haka ohorere ki te taunga rererangi o Pōneke. He pekanga mō ngā kaupapa hāpai reo mō te Wiki o te Reo Māori e haere ake nei. He tino rawe te āhuatanga o ngā tangata e mātaki i a mātou, ā, tino harikoa rātou, kaha menemene mai. He whai tēnei i ngā haka ohorere ka kitea huri noa i te ao. E ai ki Te Taura Whiri, mā tēnei mahi, te whakaratarata hunga mātakitaki, ka whai oranga te reo mā ngā hangarau o ēnei rā. Kia taea i ngā tamariki ki te ako i ērā atu, i waho i te akomanga. He momo akoranga i waho i te akomanga. Anei he rima paeheneti kia whakaatu atu ki a koutou i to matou ao. Ko tera to matou ao, i te ao i te po, i te ao i te po. Kua takoto te mānuka ki ērā atu kura kaupapa Māori o te motu. Heta Gardner, Te Karere.